құрметті оқушылар, бүгін спорт ойындарының ішіндегі баскетбол ойынын допты нұсқау ретінде қорға лақтыру әдіс-тәсілдерін көрсетеміз. Ең алдымен бірінші сызыққа келіп, егер оң аяқ болатын болсаңыздар, оң қолмен. Оң аяқ алдыда болады, ал сол аяғыңызды сәл артқа қоямыз. Өкшенің қасына. Допты оң қолға қойып, алақанымызды ашамыз, допты қоямыз. Бірінші жаттығу келесі лақтыру әдісі ол шитқа топты тексу арқылы түсіреміз. Келесі лақтыру әдісі ол үш байлық лақтыру. Ол өлшерімен қордан 6 метр аралық қол көрек. Лақтыру әдісі ол жүгіріп келіп екі адамды сақтарып лақтыру. Ең алдымен жүгірмес бұрын орында жасап отырамыз деген сөзбен. Бұл жаттығуды жасамас бұрын орында жасаймыз. Ол үшін қазір оң аяқтан бастап сол аяқпен секіріп барып қорға лақтырамыз. Енді осы жаттығуды қол орындаймыз.